Hola, cordial saludo. Mi nombre es Luz Rosas. Yo soy la representante del grupo de danzas integral Sonidos de la Creación. Bueno, nuestra residencia es en el casco urbano del municipio de Inírida, del departamento del Guainía. El proceso de formación artístico y cultural se ha realizado en diferentes resguardos y comunidades indígenas, acompañados de barrios vulnerables y en instituciones públicas y privadas. Esto es con el objetivo de seguir fomentando y apropiando la cultura de nuestros pueblos indígenas del departamento del Guainía. Bueno, este proceso se desarrolla con jóvenes, sabedores, con artistas y con estudiantes de la UNAT. El proceso va dirigido exactamente a la población indígena de las comunidades y resguardos indígenas de población vulnerable del casco urbano del municipio de Inírida. ¿Qué conocimiento intercambian o enseñan y cómo lo hacen? Bueno, en este proceso de formación se intercambian saberes ancestrales basados en historias, mitos y leyendas propias de los pueblos indígenas del departamento del Guainía, mediante la expresión artística o a través de la danza tradicional indígena. ¿Qué actividades didácticas o métodos emplean? Nosotros manejamos unas fases, unos momentos definidos en el proceso de formación. Realizamos encuentros en diferentes comunidades indígenas en el cual se hace un diagnóstico y caracterización relacionando historias, mitos y leyendas propias de los pueblos indígenas. ¿En qué consisten? ¿Usan algún material o herramienta para ayudar en el proceso de formación? En el proceso de formación tenemos en cuenta el diagnóstico y la caracterización realizada. Se utilizan estos elementos tradicionales propios y autóctonos de los pueblos indígenas, como son los trajes, el maquillaje, accesorios, toda la parafernalia. ¿Tienen algún método específico para que las personas que participan apropien mejor el conocimiento que se comparte o enseña? En el proceso de formación artística que se realiza en las comunidades indígenas se realizan en dos etapas. La primera es un taller pedagógico en donde se da a conocer los aspectos, las características de la danza tradicional, y en la segunda parte se realiza la práctica dancística con el objetivo de una apropiación y un fomento de la cultura indígena. ¿Cómo responde el proceso de formación a las necesidades de las comunidades y poblaciones a quienes está dirigido? El proceso de formación responde a la problemática pública de rescatar y fomentar la cultura propia de los pueblos indígenas del departamento del Guainía. Propuesta de socialización del proceso de formación artística y cultural. El objetivo es realizar una gira por las comunidades indígenas y los barrios más vulnerables del municipio de Inírida, en donde se realizarán talleres pedagógicos sobre la importancia de la cultura propia, y de esta manera se realizarán presentaciones artísticas a través de la danza indígena. El departamento del Guainía es un territorio pluriétnico y está atravesando una problemática pública en el cual se ha perdido el fomento y aquellos espacios de expresiones artísticas propias de los pueblos indígenas. Con este reconocimiento se realizaría un aporte al rescate de la danza indígena tradicional, que está basada en historias, en mitos y en leyendas propias de nuestros pueblos indígenas. Los recursos se invertirían para los siguientes elementos que son muy necesarios para tener una eficiente socialización del proceso de formación. Como primero tenemos el personal de logística, segundo el transporte, tercero hidratación y refrigerios, cuarto sonido y luces, quinto elementos tradicionales para la creación de los trajes indígenas, sexto publicidad. Muchas gracias. Ay, ¿por qué